Noj qab nyob zoo os kuv ib tsoom me phooj ywg mog thiab txhua sawv daws. Ntev ntev kawg lawm uas kuv tsis tau los yees duab, yees tej me liaj teb rau peb saib li ces hnub no kuv yuav rov qab tuaj mus yees peb tej liaj tej teb rau nej peb sawv daws tau saib ua si os. Hais tias peb tej qoob tej loo ho puas zoo li nej tej nyob rau nej lub zej lub zog lub teb lub chaw, ua qoob ua loo ho zoo li cas mus rau li cas nawb. Ntawm no ces yog peb cov nplej yom, peb ua nplej liaj no nyob rau peb lub zos ces tam sim no ces kuj yog ua nplej kuj txhawv zom zaws li no li qhov nej pom lawm thiab yom. Kuj yog zoo ntsuab xwb xiab, nroo lwb lus li qhov nej pom ntawm no na. Peb sib cog sib cog sib caum mus saib seb peb teb chaws no ua nplej ho puas tseem zoo li nej tej teb teb chaws lawm thiab os cov me phooj ywg. Cov uas txhawv txhawv nej pom tsoom pes vog no ces nws yog cov nplej nplaum yom, nws yog cov nplej nplaum uas lawv hais tias nplej cauj yom, ces nws kuj pib txhawv pib tshoom zom zaws. Ho cov li nej pom tam sim no ces yog nplej txua yom, nws kuj yog ua plab zom zaws li qhov nej pom ntawm no thiab na. Nplej ces thaum yuav txhawv lawm ces nws kuj tsis xiav xiav doog lu nciaj yom, nws kuj yog ntsuab daj lwb li li qhov nej pom ntawm no. Ces tos txhawv lawm xwb na. Kuj yog ntau kawg nkaus li thiab os cov me phooj ywg. Ib ntsua muag no los mus rau puag tim lub tsev dawb dawb mus rau puag tim tsob ntoo dub dub loj loj rau pem cov hav zoov no, puag pem lub roob pos ua niag roob dub nciab. Pem ces yog roob kub twm yom, peb ces yog nyob pem taw roob kub twm pem lub roob pos pos huab dub dub pem ntawd na. Ho lub roob nej pom nyob rau pem no, ib yam pem no ces yog ib lub qub khaib yom, khaib Vaj Pov. Thaum ub nyob rau pem kuj yog ib lub khaib, los yog hais tias ib lub chaw yom, chaw tub rog nyob. Cov tub rog ntawd yog Vaj Pov cov tub teg tub taw na, kuj yog nyob tau ntev niaj ntau xyoo, nyob kiag puag xyoo 1905 coj ntawd los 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 ces kuj yog coom kuam txog thaum peb hlob, peb tus hlob Vaj Pov los yog peb Hmoob tus Vaj Pov kuj tawm teb chaws lawm ces lub khaib ntawd nws kuj tau tawg tsiv mus ua sab ua sua, ib leeg mus rau ib qho, tus caum Vaj Pov los caum, ho tus nyob teb chaws Nplog no es khiav mus raws kwv raws tij raws neej raws tsav, mus tsiv mus raws teb raws chaw los kuj muaj. Yog li ntawd tam sim no nyob rau lub qub zog Vaj Pov ntawd kuj yog tsis muaj neeg yom, ces peb kuj yog mus tso nyuj tso twm, tso nyuj tso twm thiab neeg kuj yuav mus muab phav thab nas ua ib qhov chaw thoob thiauj no na. Yog li ntawd cia lwm niaj lwm zaus kuv mam li ho mus yees coj peb sib cog mus saib. Nyob rau pem kuj tseem muaj mos txwv yom, muaj ib co mos txwv uas lawv hais tias mos txwv phom loj mos txwv npe yom, ntau ntau kawg thiab na yom, tab sis kuj yog qub qub ntev los ces xeb xeb tas zog lawm yom. Peb cov uas nyob ze cheeb tsam ntawm no ces kuj mus saib saib pom pom tag, tab sis nej cov nyob rau lwm lub xeev, tshwj xeeb yog cov niam cov txiv nyob rau sab ub yom, nej ib txhia kuj yog tsiv nyob rau pem lub roob dub dub qub khaib Vaj Pov pem no mus yom. mus rau sab Mis Kas lawm los paub tsis tau thiab yom. Nej tus nco los tej zaum kuj tseem nco, ho tus tsis nco los tej zaum tsis nco thiab yom. Vim rau qhov nws kuj yog ntev loo lawm uas nej cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg ua phooj ua ywg tau ncaim peb mus rau ib sab ntuj nraum ub yom. Yog li ntawd, yog leej twg ho xav pom, xav mus saib no los kuj los tau na. Kuv kuj yog ib tug tub Hmoob uas nyiam nyiam ncig teb ncig chaw, saib roob saib hav, saib qub zej qub zog kawg nkaus li thiab yom. Tab sis kuj tseem yog ib tug tub kawm ces yus lub sij hawm mus kuj yog tsis ntau, ntev ntev thiaj tau mus ib zaug xwb ces qhov nej pom ntev ntev mas pom tso ib daim duab ib daim video rau hauv Facebook los yog YouTube ces vim yog txoj kev kawm ces yus kuj tsis yog muaj lub sij hawm los mus ncig teb ncig chaw yees thaij ub thaij no rau nej cov niam cov txiv los yog cov ua phooj ua ywg saib li. Hnub no kuj yog ib hnub uas zoo hnub yom, kuj yog kawm ntawv los yog hais tias xeem ntawv tag ces thiaj li los vaj los tsev ces tias ntev ntev lawm tsis tau tuaj mus saib liaj ces yuav tuaj mus saib liaj yom. Nyob rau peb cov liaj no kuj yog muaj ntses coob kawg nkaus li thiab na. Kuj yog muaj ntses coob kawg nkaus li thiab os. Cov dej foo pem niab hauv no ces yog ntses xwb na. Ob hnub uas nplej txhawv tag ces, hlais nplej tag ces kuv mam coj nej tuaj nrog peb txhom ua ke yom. Kuj yog muaj cov ntses loj, lawv hu tias ntses pas qhoj thiab pas khim thiab pas khaum yom. Kuj yog tib co ntses toj siab ntxib ntxib qab, ci noj mas rau npau xi xwb mas ua noj qab kawg nkaus li thiab na. Tsis tas li ntawd tsis yog muaj ntses xwb, nws kuj tseem yog muaj qwj thiab yom, muaj qwj muaj kab pum uas coob kawg nkaus li thiab na. Ntau kawg nkaus li os. Tej me nplej no ces yog koj tsis ua ntau ces kuj yog mov noj kuj yog tsis tshua txaus yom. Yog li ntawd ces thiaj li tau ua ntau ntau li qhov nej pom ntawm no yom. Ua ntau kawg nkaus li na. Ib ntsuab muag kis pes lees li qhov kuv yees ntawm no yom. Ntau kawg nkaus li na. Txawm hais tias ho kim zog los nej cov ua phooj ua ywg, ua niam ua txiv saib los ho zam lub txim pub rau kuv Hmoob Thoj Channel thiab na. Lub roob lub nciab pem no yom. Nyob nram no ntsia nws kuj tsis luaj twg yom, tiam sis yog tias mus txog saud los yog tias mus txog kiag puag pem taw roob no ces kho siab kawg nkaus li os. Muaj me ntoo loj ntoo me los muaj, muaj me thuv ntoo lwm yam mas thaum cua hlob tsis luaj twg tiam sis hais txog li cov me thuv ces thaum cua hlob ntuj los nag ces mloog mas kho siab tiag tiag li os. Zig zuag zig zuag zig zuag xwb mas kho siab kuj kho siab ho txaus ntshai kuj txaus ntshai yom. Yog li ntawd kuv coj nej cov ua phooj ua ywg peb sib cog los saib txij li no xwb. Yog li ntawd lwm zaus yog muaj sij hawm no kuv mam coj peb sawv daws mus saib lub roob no yom, lub roob puag saum ncov no yom, uas kuv hais tias yog lub qub khaib Vaj Pov yom.